Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 29 tarík Julai 2025, mongolbaror hóborot estekbal gorá zar onorá beggúnore. Aijjar hóbor loi onorár fúañti así añí Jomil. Foóila cúrut sai aijjar Arbi Channel hóboror surhí ókkol. Bangladec ar Bormar border naf doijjat mazé 100 zonor uore Rohingya ókkol Bangladecor mazé goli nofari doijjat mazé bacer. Zor beci zonor zoriya Mondu ar Busidongor garir rasta ókkol báñgi giyé dé híyanolla buli Mog bagi ókkole aza gorá bon gorí diyé. Military council e larái goríbolla hoiyóre Aikkafot mazé plane loiyóre beca beci mal ókkol aner. Bidecor hóboror surhí. Gazar mazé Israilor zalem fous ókkole wacá tirecá gura gura fuain ókkolore target gorí hámla gorát asé. Hóboror húlasa. Julai macor 25 taríkor din atongbadi Mog bagir sura salan goróinna fouzor time 30 zon lóti Rohingya ókkolottu zon fisé 7 lak tiañ dóre loiyóre Mondu elakattú bot loiyóre Bangladecor zali dhiyat mazé ainné. Dhiya híbat mazé nuorore ek rait lóti rakí baade 26 taríkor din fozorottú 4 baze Rohingya únore dhiya híbat mazé eriyóre Mog bagir dalal ókkol wafes Mondut mazé aigiyói buli hóbor faa giyé. Bangladecor címa sói fulic ókkole dóriyóre bon gorí rakí baade Julai macor 27 taríkor din gura fuain, beçiyain ar burá manúic ókkolor tim ibáre Mondur ekka wafes firai diyé. Ehón hítara Mondut mazé yó uçí nofarer ar Bangladecot mazé yó uçí nofarer. Mazé hále naf doijjat mazé báci báci táke. Manúic únor bútore biyaraimma manúic ó asé, ar dudór fuain ókkol ó asé. Ozirani zor dódde halotot mazé hítarattú zorottú basibólla ekkán sáti ó nái, ar telfal ó nái. Lagatar bizonor zoriya gura fuain ar burá manúic ókkolottu hañc biyaram óiyore, gaa zor uçíyore, sehétor halot beci hóraf ói giyói. Zaliya dhiyat mazé bácedde Rohingya únor bútore bec bák Busidongor manúic ókkol atongbadi Mog bagir zala fura zulum ottasar ókkol ar wacá tirecá dukkóre bordac gorí nofari arai maraiyóre za accíl beggúne besi kiniyóre Mog bagir dalal ókkolore di foran basaibólla Bangladecor mazé aizar goi de hodún manúic. Ar hodún óiye de Mondur decita ókkol. Ehón soledde oktot mazé atongbadi Mog bagir cáconkar ókkole óiya no óiya elzam diyóre kes ókkolor mazé baza di Rohingya ókkolore bon gorí féladde, éntu basibólla buliyóre Bangladecor mazé aizar goi buli hoiyé de híyan zana giyé. Zor beci zonor zoriya Mondu ar Busidongor garir rasta báñgi giyé de híyanolla buli Mog bagiye malor terak gari ókkol aza gorá bon gorí di félaiyé. Rasta aró hóraf no fán elakar códor ókkole gari loiyóre mal ókkol aniyóre besa kina gorédde híin bon gorí di félaiyé. Rasta ehón báñgi giyé de híyanor zoriya manúic ókkolottu solafira ar aza goitté beca beci muckil ói giyé goi de hétolla. Zodi aró báñgi zar goi de óite gile rasta hón goitté beci duk zaibo buli hoiyóre aza ar solafira gorá bon gorí di félaiyé. Jun mac lóti Julai mac foijjonto beci zor dedde hétolla buli Mondu ar Busidongor garir rasta ókkol beca beci hóraf ói giyé goi. Ziyánor zoriya gari ókkol solafira goitté beci muckil ói giyé goi. Rasta ókkol háddo háddo báñgi giyé de híyanolla buli manúic ókkolottu solafira goitté beca beci muckil ói giyé goi. Ar Mog bagi ókkolottu yó hór goríbolla beca beci duk ói giyé goi. Mog bagi hoó de híba córkar no de hétolla buli rasta hór goríbolla ze teknoloji ókkol dorhar óiye híin zuhar gorí nofariyóre thaimor uore rasta hór gorí nofare de hétolla buliyóre gari ókkol aza gorá bon gorí di félaiyé. Kessú rasta ókkolor mazé terak gari ókkol no solaibólla mana goijjé. Ar kessú zaga ókkolor mazé tin cakka ola gari ókkol solaibólla ijazot diyé de híyan zana giyé. Arakan Aikkafot mazé military council e beca beci laráir mal ókkol anédde híyanor zoriya abbar honó Mog bagir loiyóre larái goríbo no hoiyóre pablik ókkole beca beci dorot asé. Aikkafor military council gáñthi ókkolor dháke asé de fara ókkolor mazé beca beci dhoóñr dhoóñr hátiyaror abas ókkol fúna zar. Ek háftar bútore plane loiyóre beca beci laráir mal ókkol ainné de híyan zana giyé. Goto Julai macor 18 tarík biínna 11 baze Rasidong townor Zedi Frangot drone loiyóre hámela goijjé de héçe beca beci ofis ókkol báñgi suriyóre luksán ói giyé goi. Bidecór hóbor. Gazar mazé dui zagat mazé insáni modot loibolla giyé dé héçe Israilor zalem fous ókkole target gorí hámela goijjé dé héçe dui zon gura fuain mari félaiyé dé híyan zana giyé. Gazar mazé insáni modot loiyóre 100tán terak gari gólibolla intezar gorédde híinore Israilor zalem fous ókkole gólibolla ijazot dileyó híin loiyóre wacé tirecá Folostini ókkolore nokuraibó dé híyan huciyari diyé. Frans ar Saudi Arob miliyóre Israil ar Folostini dui dec miliyóre mosola hól goríbolla Amerikar New Yorkor mazé boicók asé buli hoiyé. Gazar mazé Israilor zalem fous ókkole hámela gorí 59,799 zon Folostini mari félaiyé. Aró 144,477 zon Folostini zohóm faiyé. Israil ar Hamasor lorait goto 7 tarík Októbor 2023 lóti 1139 zon mari félaiyé dé asé. Aró 200 zonor uore dóri loi giyé dé asé dé híyan zana giyé. Aijjar hás hóbor e dé eddúr. Ar bícon sóiya ar fúnoiya beggúnore cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.